أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل العلم نورا وهدى ورحمة للمؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، طلاب الزمان، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oriyan o kiyabantog ako sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya so kalangolangowan a bantog na pibayambolala sa giyangkaya pito lapis a langit, nago sa giyangkaya pito lapis a lopa, nago so lata dowa iran a palapalin a bantog nago podipodi sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. A Kadnan tano a maligagaw, nago malalimo a di kapapanidan ko kapapaliharan iyan ko langon o kali niyan sa giyangkaya doniya. Nago biyaloy niyan so ilmo a sindaw, toroan, nago limo sii ko miyamamaratiyaya. Nago salawatan akn so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a pangolo o manga rasul, a nabi a ladiawan a initoron a rahmatan lil alamin, a ontong o manga manosiya, ka skaniyan i kiyasabapan a kapakadiyamang o agama, nago sindaw a maliwanag, a mimbolalang o panamar nago panagontaman iyan. Taros a inisagad iyan sa karomasa iyan ko kiyagapti niyan ko agama, giyangkanan so agama, agama Islam a miyatindotindod ko langowan o agama. Ha? A kaompongan ko langowan o ingaran o Muslim. Oriyan o kiyasalama ko rkano na giyangkanan i miyabaloy akn rkano a panabiyan ago padadat sii rkano a langowan a manga pagari ko lay, manga ulama ami ago giyangkaya manga pd akn a pangosiyat. Sa pangni ko ko Allah subhanahu wa ta'ala a mambagi niyo so maana o salam a kalilintad nago kapipiya a ginawa sii sa doniya, aya maana na sii sa alongan a maori. Oriyan oto na aya na mapamagosay rkano sa giyangkaya makampet a oras na giyangkoto so fadlul ilm. Maana giyangkoto a kapakalbi o ilmo. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, Surah Al-Mujadalah, ikadowa ka batiya na Surah Al-Mujadalah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, iporo o Allah subhanahu wa ta'ala so mena o siran oto a miyamaratiyaya, nago so siran oto a miyamaganad sa ilmo sa di bo dn pira pangkat. Aya kabasa on o manga Arab na laysal jamalu bi kathratit thiyab, fa innamal jamalu bi kathratil ilm. Al-ilmu izzatun liman la izzata lahu. Aya niyan maana na kna o ba aya mataid ko manga taw na ba sii ko pisosonan o gitar iran. Ka aya maana mataid ko manga taw na so kapkala, kapgorog, kapgomarg a giyangkoto a ilmo iyan. Kagiya so ilmo na menang o taw a da menang iyan. Manga pagari ko lay, manga kaka ko lay, na so menang na tingag na tingaraan, na sinangkba ko ilmo. Ba pira-pira imanto sa masa tano imanto a da manga kadato iyan. Da ba iran kadato sii ko darpa, na pgonotan a giyangkoto a katharo iran. Giyangkoto a aya maana na da lagid iran misabap ko ilmo. Misabap ko kapapadalm iran o ilmo. Ba pira-pira kami manga taw a da dn a kataid iyan, wana ogaid na pkhababayaan o salakaw di salakaw, misabap ko ilmo iyan. Allah. Ba pira-pira kami manga taw a di khailay so langkaw o kakakawasai niyan, na pgongowan o salakaw di salakaw, misabap ko ilmo iyan. Giyangkanan so kala i arga o ilmo, kapakalbi o ilmo. Miyapanothol so Nabiyullah Sulaiman alayhis salatu wassalam. Piyakapamili ko tamok, kadato, nago so ilmo. Na aya miyapili iyan na so ilmo. Na so niyan so kiyakowa niyan ko ilmo, na miyailot a giyangkoto a dowa timan. Giyangkoto so ilmo, di giyangkoto so tamok ago so kadato. Kagiya so tamok ago so kadato na mapapadalm anan sii ko ilmo. Antonaa i ptharoon a ilmo? Aya ptharoon a ilmo na giyangkanan so katao. Na aya ptharoon a katao na giyangkanan so kapakasowa. Na aya ptharoon a kapakasowa na giyangkanan so kapakairing. Aya na biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a pagiringan a pzayanan o manga mu'min, sktano ba ini, na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba niyan. Na sa miyakairing kiran na giyangkanan i matao, giyangkanan i miyakasowa. Na sa miyakasowa na giyangkanan i adn a ilmo iyan, giyangkanan i adn a ilmo iyan. Na aya na pagampaganay a paliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga mu'min a knal iran na ilmo, na so kaknal iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan iran a isaisa. Ikadowa na so kaknal iran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a sogo o Allah subhanahu wa ta'ala, moripori a Nabi. Ikatlo na giyangkanan so agama, agama Islam. Antonaa i pasdan o kapangnal? na aya pasodan o kapangnal na tlo soson. Paganay na giyangkoto a katawi ngka ko ginawa ngka. Ikadowa na giyangkoto a katawi ngka ko apiya anda ka matatago darpa na katawan ka. Ikatlo a pasodan o kapangnal na so apiya anda ka masa, apiya anda ka matatago, apiya anda ka matatago a galbk na katawan ka so kidiya on na inggolalan ka. Giyangkanan so kapakalabi o ilmo sii ko aya maana niyan na pd a galbk. Aya kabasa o manga loks tano na mapiya so tamok a sa gabaya o kadato a mipndalm a bitaw rimbang ta sa ingd. Na tomolis so ilmo a kaya moro sindaw a kabisaran o ingd. A montiyad i tomanong sa montiyad a tomanong. Sii a ina pokoriyan ko ron na tawagn ko aya na so langon a kaodan. Aw ba ka na mabimbang imanto ko rani ko doniya. Na o ba tano pakiyanan ko bariya ko bodiyo ko Iblis. Ka so man so kangodan ko masa i pd a pisorongan sa ipin. Alam ba, panginan mo akhiran masa. A da daraan mo simap so limbog a btad ko ikabsar o ingd. Ami o gmnda so taw na psndaw si ginawa. Wata ko dinding a lay na pangaromban iyan sa npka. Sa pakandodor kano so salam. Sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.